Бӕрӕггонд фыдракӕндты нымӕц Дзӕуджыхъӕуы фарон фӕкъаддӕр 2012 фыццӕгӕм азимӕ абаргӕйӕ. Уыимӕ уӕззау ӕмӕ уӕлдай карз фыдракӕндты нымӕц та фӕфылдӕр. Ӕмткӕй райсгӕйӕ, республикӕйы оперативон уавӕр зӕрдӕхсаинаг нӕу. Ууыл ныхас цыд Дзӕуджыхъӕуы минӕвӕртты ӕвдӕм ӕмбырды 42-ӕм сессийы. Докладимӕ дзы раныхас кодта мидхъуыддӕгты министрады цӕгатирыстойнаг управленийы хицау Гуытъиаты Алан. Куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй фарон бантыст интернеты тыгъдады цӕстфӕлдахӕн миты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын. 2012 азы уыдысты 802. Цӕрджыты хсӕн парахат кодтой бӕлвырдгӕнӕн информаци, ӕрмӕджытӕ парахат кодтой республикӕйы дзыллон информацион фӕрӕзты. Арӕзтой алыхуызон акцитӕ, парахат ма кодтой баннертӕ сӕрмагонд информациимӕ. Ахӕм куыст фӕнд кӕнынц дарддӕр дӕр кӕнын. Сессийы ма рахастой фӕндон, зӕххон зӕхх хаццоны чи исы, уыдонӕн ӕххуыс кӕнын, ӕнӕхӕст мобилизацийы уавӕр хынцгӕйӕ. Предлагается установить льготы по двум позициям. Отсрочка оплаты арендных платежей по договору аренды за земельный участок на период прохождения военной службы в вооруженных силах Российской Федерации. И второе, возможность расторжения договора аренды земельного участка без применения штрафных санкций. Указанный проект решения подготовлен в связи с обращением прокуратуры Элистонского района города Владикавказ с рекомендацией об установлении мер поддержки арендаторов муниципального имущества в связи с частичной мобилизацией.